Kompañia International TVS Investment LDA husi Xina hetan ona lisensa husi governu Timor-Leste hodi loke sira-nia negósiu ba investimentu kresimentu merkadu ba karreta ho marka foun GWM, ho meius ida fó mós kampu servisu ba timoroan sira. Serimónia ne'e TVS Investments International Company hamutuk ho governu liuhusi Segundu Vise-Primeiru-Ministru no governante sira seluk, deputadu balun, autoridade seguransa, akompaña mós husi konvidadus emprezáriu xineza timoroan sira iha Dili, ofisialmente loke ona ba públiku. Diretór Kompañia International TVS Investments LDA, Dennis Lee, iha infomersiál hateten, produtu karreta marka GWM ne'e kualidade di'ak, úniku ho presu ne'ebé baratu, inklui fasilidade servisu sira ba garantia nian tinan ida. Nasaun barak iha mundu mak sosa ona, inklui Timor-Leste, hafoin sira hatama karreta hirak ne'e mai Dili iha tinan 2024. Karreta produce iha Xina, Hebei, karreta ami tama tinan ida resin ona, karreta tama unit ne'e iha 120 e tal iha Timor, but ami agora to'o agora tinan ida ami fa'an de'it 70, 85, 85 ona, mós seidauk iha aat nian, só ke aat mak iha, to'o agora sei fa'an tan, sei ema barak hameno tan. Agora ami-nia karreta sei kontinua mai. Alat-alat sira mós kontinua mai. Karreta iha problema saida ami bele responsibility ba troka ka hadi'a ka saida, hotu garantia iha hotu. Karreta ne'e garantia tinan ida. GWM iha Tank 300, Tank 500, four, half four. Oh, tipu SUV ho sedan. Ho pickup. Ami fa'an iha Timor barak ona, foho mós iha mai hola ami-nia karreta. Iha mundu, Indonézia mós iha fa'an, Austrália, Malaysia, Singapura, sira iha hotu-hotu. Kualidade karreta ne'e la iha sala. Kualidade di'ak. Folin mós di'ak. Segundu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino apresia ho setór privadu sira-nia prezensa, tanba konsidera setór privadu tantu nasionál no internasionál mak sai hanesan parseiru governu nian hodi reforsa konstrusaun Estadu iha aspetu ekonomia. Ita hotu iha ne'e, ita hotu fó louva, respeitu, onra, orgullu ba maun Dinis, tanba konsege halo fatin boot ida i konsege ohin ita lansa primeira vez ba karreta ida ne'ebé ho merek foun i merek ida ne'ebé ke bele di'ak ba Timor-Leste. Reprezenta maun boot Kay Rala Xanana Gusmão i nonu governu konstitusionál, hakarak husu tiu Akam iha ne'e, emprezáriu lubuk ida iha ne'e, setór privadu ne'e setór ida ne'ebé ke importante tebetebes, pilár ida ne'ebé maka nia iha Timor-Leste ne'e, nia hanesan mós importánsia governu ne'e. Ne'ebé ho governu ne'e parseria. La'ós iha governu ne'e okos lae. Parseria. Tanba setór privadu mak sei kria kampu de servisu. TVS Investment LDA fa'an karreta ho marka Tank 500, produtu ne'ebé di'ak mai ho kualidade teknolojia modernu no luxu, no brand karreta foun liután iha tinan ida-ne'e mak Value, Luxury no Sub Sport Utility Vehicle, folin hahú husi dolar 18.000 to'o 50.000 ba leten, no showroom Bidau, kompleta ofisina no pesas iha tékniku mesak profisionál, sei responde ba kliente hirak ne'ebé sosa karreta iha GWM. Marka ba karreta hirak ne'ebé lansa sesta-feira ne'e iha dealer foun Rua Belarmino Lobo, Bidau Akadiru Hun, Dili maka Haval, GWM Tank 500, GWM 300, inklui seluk ho tipu pick-up.